mu baririmbyi mbere sanzwe gukorana cyangwa gukorana n'umuririmbyi nuvuga yuko kwera ari papa ebana ngaha mu Burundi ku bintu by'umuziki Big Fizzo wahereye kuri Big Fizzo It's a blessing rero video ya Big Fizzo ndiko ndamwambika video yarampushinze vyatari niyo yanshikanye kure iyo video mbe Big Fizzo twaricaranye umwanya munini ari karamano nka 30 minutes turi muri video ibaze twicaye kujya usanga mwahejeje setting ya mbere mugomba kuja muri setting ya kabiri turicaye na Big Fizzo nka 30 minutes twicaranye ku ntebe nyene ari karambwi bazi tuyihaga ibintu byinshi ambaze tunawe bimeze gute ibiki nibiki bayibona ibintu byinshi amba ati bagiye bapeti bose ubona nitwe twabafashe mu mugongo urabona avuga ati muzee ewana cenga ndi ku mavi mwe nimwe mu dufasha kugira dutera imbere natwe tumere nk'abandi arambaza ati none urazi umutahe wa mbere ufise nuwa yamanje kumbaza ati none wowe nuwe mutahe umuntu aguhaye utangura gukora sinamubarira ati boje na 500,000 no kwikorera acambara ati umutahe wa mbere ufise urawuzi keto ya acha nkora ngaho tugati mzee Jani anasema hivi tumutaye wa mbere ufise nubwo bwonko bwawe avyo focusinga iruka fightinga sivyo hustlinga uzoshika ukintu wifuza yara blessings vyatari ndibaza baza kubereka video ndiko ndamwambika ego ewana aranezerwa vyatari Hello bakunzi ba Roy TV ndabaramukije nizere ko mumeze neza habari mu Burundi cyane mu bihugu byo hanze kuri micro kumwe na Benishu kuri kamera kumwe na Zombi turi mu kiganiro kora kugezo tuvuze kora kugezo tuvuze dukore cyane ejo hazozo tora abantu bateye imbere uburundi buri mu nzira y'amajambere mu 2040 buzaba buri mu nzira y'amajambere mu 2060 buzaba bwamaze gushikira iterambere ramite byose n'ushaka gukunda tudakuye amako mu muzi ngo dukore uno musi rero twagendeye umwe mu basore bakiri bato aho ari asanzwe ari umustiliste yambika abantu benshi cyane abanyamuziki abasare b'u Burundi hafi nka bose turaza kubabereka amazo genda mubabona bababereye mu ndimbo zitandukanye n'umuhungu akorana umwete cyane n'umuhungu novuga ko akiri muto ariko ibikorwa vyiwe ntabwo ari bitu turaza kuganira nawe rero araza kutubwira uwo mugabo w'ingene usanzwe upanze araza kutubwira ingene abikora araza kutuganirira araza guhanura abandi bahungu nkawe araza kutubwira muri make ingene akazi gapanze aza kutubwira umwete wiya ukura arakora cyane ahakwa gukora 24/24 nta saha nimwe umurondera ngo umubure ni wa muhungu w'umwete nubwira ni wa muhungu azi yari karavani yari karaja Roy TV rero yari hayihangiro ryo kugendera abene gihugu mu kubashigikira mu kubagendera mu kubatera intege mu bikorwa babo barimo su gusa tumaze kugendera bese turamaze kuganira nabo benshi batanze impanuro barahanuye abatari bake ubu hafi bose bari mu nzira y'amajambere bose bariko barakora tutaranashikana mu 2040 tuzaba twamaze gutera imbere bivuye mu maboko yacu ariko imbere ko renda mwakira imbere ko tuganira ibitandukanye ngira ndamusabe yidondora avuga amazina yiwe ahasanzwe akorera adresse neza na neza kuganga abamukenera baza kwifuza kumumenya ndazi ni benshi babimenye bitagoranye ndakwakiriye muri Roy TV murakoze cyane umeze neza alhamdulillah ndashima Imana nabibabwire nkitangura ni n'umuhungu mwiza cyane yambara neza cyane yambaye ikirato ciza cyane ku maguru n'agapantaro gatesa isaha isanete umupira ishapo nivyo chance no kugonda bivuga ngo ndanabiheze novuga rero ko ari umwe mu bahungu nubwo yambika abandi nubwo asanzwe akora ibindi nawe ntiyibagirwa kwitaho ngomba ndagusabe izina ryawe je ndariza ariko ndashaka kubwira abakunzi banje ba Roy TV ari nabo baza gukurikirana kino kiganiro baza kumviza byinshi ko mutuyagire baza kumenya ati tuko tubiyagirwa nande ndagusabye babwira amazina yawe okay so hello bakunzi ba Roy TV nitwa Tifu Msafi Stylish Tifu Msafi Stylish the man of style umustiliste nkora mu bintu byo kwambika impuzu abakobwa abigeme abahungu
abasani abahumure bose muri rusange ego nkaba nkorera mu Kamenge kuri 3e avenue uvuye ku ikaburimbo gato ku izero ya kabiri muri Teza. Murakoze cyane. Nawe urakoze cyane. Mwabyumvise rero muhava mwazi ko nako ndamubeshera ariko byose aravyivugiye. Ni umwe mu bahungu bakiri bato bafise ingabirano zo kwambika abantu uvuga ko ari impano kuko sinzi ko ari ahantu bavyigisha. Ni umwe rero ariko arakora cyane bwange duhazozo ari umuntu ateye imbere ariko no musi ntabwo arukarungana nk'uno muhungu twari bwabone rukora ibintu nk'ivyo ari naco catumye tumurondera tuganirire atubwire neza na neza ingene bigenda. Tifo ariko Jenda umujene sister. Uracari umujene. None wewe urashaje. Uri umujene ubura umwana. None hari undi mwana ufise. Hari undi mwana ufise. Nufise wanga. Je nta mwana numwe ufise nanje ndacari umwana. Je nanje ndacari umwana sindabiharira gose ndacaretswe. Ntaho ndishikana urumva ndacari umwana. Aho ugeze ninde yagushika? Abavyeyi n'Imana. Urakoze cyane. Hari abantu rero baca bibaza ati mbega uwo muhungu muri ako kazi kiwe gasanzwe gatunganye gute ari naco gituma rero agomba bidusigure mbega Tifo ibijanye no kwambika abantu wabitanguye ryari cewe so ntihari vuba cyane navuga ko nabitanguye nko muri 2021 ariko 2021 haize nk'imyaka 3 je pense ego 2021 uratanguye kwambika abantu bega wabitanguriye hehe neza na neza jewe mbona bitanguriye nyene jewe natanguye kuza ndakunda ibintu by'impuzu nkiri muto cyane kubera ntabwo jewe nagiye mu bintu by'amarigara menshi byo mu quartier je nakuze ndumuntu ndaba kuri rezo sosio cyane sivyo kandi nakuze nkunda ibintu byo kwambara juste nyene home abantu barambona bakambara ko mberewe you know nyene na jewe navuze ati nakuze shaka kuba umuntu w'umucommerce kandi abantu benshi baravuga ngo nzoba umusani ngo ndakunda ubusani umva bakareka ntibamenye yuko kwambara neza n'ubusani bitandukanye umuntu akubonye wambaye neza canke wambaye style ngo umusani ngo ni atari ba bantu basara yererere yabonye ko ari n'umwuga urumva je ncavuga ati sinze memukire ikintu nkunda ikanzo kubera mu commerce tukiri ngaho nyene uravuze ko kuva ukiri muto wambara neza uri muri babantu bazi kujanisha uri muri babantu baba bazi amastyle ugasanga ikintu cyose yambaye arazi ingene gipanze arazi ingene aza kugipanga neza akavuga ati iyi pantaro n'ishati navyambara biraza kuba bijanye tukiri ngaho nyene ico gihe wambara neza ninde yakugurira impuzu ninde agenda mu isoko akugurira impuzu natanguye kwingurira impuzu nkiri muto kuko twebwe abavyeyi bacu twakuze batatu tutarira amaboko batuza kurira amaboko sivyo twakuze abavyeyi batubarira ati mukure murondera sivyo ntimugume muhira nimba ari bitumbura ubicuruze nimba araba ibijumbu bikarange ushire kwibarabara urondera amafaranga make kandi n'ubu aho tugeze turashimira abavyeyi batumye tutaguma twicaye turindire ngo mpaka baduhe je rero kugura impuzu nabitanguye nkiri muto cyane vraiment ndibuka impuzu yanje ya mbere natanguye kwigirira ari panari aho ya jeans yirabura baranankubise ngo n'ibyo amahera sha ariko nyene kora navuga ati ndakene kuzandigura kubera ngure izo shaka saba nyene yuko bankubita ejo ndakaguze kandi bazoca bandeka uzoca mbona yuko hageze ko nangura kuzigurira bazoba bamaze kumenyera tukiri ngaho nyene hari abantu benshi baca bibaza ati mbega none ko muguma mutubwira dukore ku bwejo dukure amaboko mu mpuzu ejo turi abantu bateye imbere mushaka dukora iki mushaka amahera y'umutahe tuyakure he mushaka bigende gute no musi turi kumwe na wewe ufise aho ugeze umaze gukora ibikorwa nk'ibi bigashimwa mbega dusubiye inyuma gato woshaka kutubwira ingene vyatanguye ibijanye n'umutahe kuko n'umusaha abantu benshi bifuza gukora mugabo akabona umutahe nta kigenda bakabona amahera menshi ariko bakimva no tuyakoze iki dutangure gute no musi bashaka ibe nk'intahe
ntahe ufashe undi gwaruka nkawe ejo bazogira ibikorwa birata bizoba vyavuye mu maboko y'iwabo shaka tubwire neza neza mu mizi ngene vyatanguye umunsi ugeze ku rwego ruhambaye ndaza kubibabwira mu mwanya uri imbere uri kurambika abasani bakomeye bagiye bakomeye muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi niteka ridasanzwe kumva baje ngo aba ari wowe ubambika novuga ko ari agateka Imana ibiguteye hari nabo bifuza kubabona ariko wowe urabona novuga urababona uri kuranabambika umuntu akwambika n'umuntu akumwa aba ari umuntu kwiye gwicubahiro cyane kuko gomvye arabigira nabi erega bataguhaye icubahiro gomvye wonamubesha ati style ni yabye sana genda uza kuberewe mwene uwo muntu rero baramuha agaciro cyane ivyo vyose mubwira ngo bigere ko warabikoreye turashaka utubwire ingene vyatanguye bukebuke kuva mu ntango gushika no musi bigeze ibe nk'intahe ufashe urundi gwaruka gwinshi. Okay, urumva rero mbo abajene benshi barifunga bashaka gukora rero akazi udashizemo inguvu udashizemo umutwe ubwenge ntacukuramo kabisa tifo tukiri ngaho nyene hari ahantu neze nane dutarashika gukwaruka guno musi usivye n'abagenzi babo nuko muraganuka babwira mukumviza ama projet mwokora hari gacha kubwa none nkore gute umutahe ndawukurehe bigende gute uno musi turi ngaha ku bwaro TV no kubakunzi bacu ejo bazokwivuza kumenya mbega nimba urya muhungu yarageze ku rwego kwambika abanaka yahereye vyagenze gute ugasanga uno musi barifuza kumenya mbega ni tifo ubwiwe ngaha nyene canka hahagarariye abavyeyi canka umuntu hahagarariye ariko arakorera byose turashaka kutubwira neza na neza umusaje jeune ariko ari nshaka tubwira ati nahereye ku mutahe wa 50000 uno musi ngeze ngaha none kutari kurabitubwira gasirisi kinyege urazi ndakubwira sivyo nakubwira ati never give up. Okay, ivyo ndavyo rero ikintu manza ugikunda ugikunze ukagishira mu migambi ugishize mu migambi ukashusanga kurondera amafaranga make yo kurangura wa mugambi wa ya projet nta muntu yo kurira ingazi ahereye hejuru bose bahera hefu ugendura dugu urani iyo myaka ndakubarira urumva ko atari mike si mike iyo mike rero urumva sava abafana okay urumva iyo myaka ntabwo ari mike iyi myaka 3 uri mu kintu kimwe naje nganda ubona umengo nta ndashika ifoko nta monyene mpaka uravyumva rero abajene dukore twitume abajene bubu rero aratinya no kukubarira ikibazo abafise kugira mufashanye bo bavuga nirigara gusa uravyumva irigara gusa induru you know kuyaga abakobwa kuyaga mamaci okay ubu vy'amasinema kwanza vyarahagaze ibintu vy'amafilm ubu bayaga umupira bayaga abademu gusa uravyumva uvuga kweri bibatakariza umwanya wewe ku ruhande rw'iwawe waravuga yuko hamwe n'ivyo baguma bishinga avyo ko biratuma badatera imbere badashika barifuza gushika ariko tukiri ngaho nyene ivyo birasubiza inyuma vyatari tukiri ngaho nyene hari abajane benshi baca bibaza ego tifo ngaha yarahageze yarakoze birashimwa n'ivyo ariko ugasanga hari umujene nawe yatangiye kumvira aga project kiwe ariko agahura n'utubazo kanaka ari natwo shaka nawe tubwire mu ntango turakeneye kumenya watanguye gute wagiye urevori wagute ntukura bitubwira neza neza nakazi na kamwe utamanza kugira nakazi na kamwe ukora ngo aho nyene cuduga umanza guca mu tuntu duto tuguca intege urumva aho rero niho kazi kaba kagukunda aho nyene rero ntushaka dutebere ifo uno musi ari ngaha tuko turamubona mu vyuzuye tuko turamubona yambika abastare bagiye batandukanye tuko turamubona akora ibikorwa byinshi vyiza mbega none intango ya byose yahereye yagera duga gute turashaka ibe nk'intahe ubwira abakunzi bacu. Okay hari mu ndirimbo iraho video y'umuririmbyi yitwa Wiz Design video yari yitwa Kokoriko rero cyane isanzwe nkunda ibintu byo kwambara sinabikubari rero canza guhura n'umustiliste araho yari yaje kumwambika Wiz Design yari yitwa K-Mars K-Mars no muzi none ari mu bastiliste bakomeye mu gihugu sivyo bakoze cyane rero duhuye turaramukanya cyane ico gihe ariko nasanze wewe yaranze nanje nari namaze kubona muri interview imwe muri Bujahid TV sivyo nasanze yaranze kubera hari ibintu by'ama TV online umugrand frère yakora rero yaranshiramo yumva tosanze ari nk'umufana wacu akatubeta muhora mukora ibintu byiza ibintu nk'ivyo rero duhuriye ngaho
ico gihe kweri yarameze fresh sana. Ico gihe duhura navuga ati umuhungu yimereye neza, turayaga nyene, aramfata nk'umu petit frère, turayaga fresh, arampa nimero yiwe ya telefone, turatangura kuza turayagira ngaho. Rero ndatangura ntangura rero kubijamwo neza kugira kubera nashitse kuri tele, nabonye ukuntu uko bariko barakora, uravyumva. Rero ncavuga ati reka mbandanye ahantu nari nabuze aho umuntu atamwerera ivyunguka. Cangatangura yakorera mu bwiza, rero catangura turaba abagenzi nyene, araba nka grand frère wanje, uravyumva. Nyene vyahereye ngaho, ndatangura kuza ndagenda ahakorera mu bwiza, kumufasha utuzi tumwe tumwe nyene turaho. Arampa page yiwe ya Facebook nije nayikoresha, jam postingira impuzu, nkagira ama partage menshi. Urumva yuko hiyo atari hafi. Inyuma y'imyaka 3 ngaho, nkagira ama partage. Akambara ati je ndaguha 10,000 ku kwezi. Urumva 10,000 ku kwezi. Avuga ati okay. Hariho yayama, harahatayama, nyina ariko nkikawusha, nyina avuga ati umuntu aba afise ico ariko ararondera sivyo. Rero turabandanya uko ngenda nabona utuntu twinshi, urabona ama challenge mu kazi. Ariko kubera nari mfise ico ngamije, buke nduzwa n'Imana, buke nyene turagenda turambika abaririmbyi bagiye batandukanye. Ndibaje ntiturabishika ko dufata bishika. Ivyo turaza kubishikako ari navyo bikomeye cyane uza kubwira abakunzi bacu, niteka ridasanzwe kwambika abantu nk'abariya. Ariko tukiri ngaho nyene novuga yuko ntivyari vyoroshe, ariko urafise ivyakubangamiye kumva gutangura gukorera 10,000 ku kwezi n'uburuhe n'akantu, ugakora imisi 30 yose uva mu Kamenge uja mu bwiza ku bihumbi 10. Hari muri 2020. Hari muri 2020. Ico gihe wagendera amaguru? Oya vraiment. Kuva ngaho ugenda mu bwiza rero ku kwezi bazogwemba 10,000. Novuga yuko wihanganye n'Imana yo mwijuru ibonye ivyo bintu wihangariye. Sinagenda minsi yose ari. Numva umenga ntiyoreka guhezagira, ntiyoreka gukora ibinyu uri kurakora. Tifo tukiringaho nyene nivyo hari bitagenze neza, hari vyagiye bikurisha muri ubwo buzi bwawe ngire ngaho ugeze. Ariko kandi hari n'ivyakorohe. Turashaka kutubwira navyo vyakoroheye. Oya, sha mu kazi nivyoroshe. Happy vraiment. Ahubwo gumubandanya uvuga ati aha ngeze ko isi nshaka. Umashaka kuguma mbandanya. Nk'ubu je hari byinshi ntarashika ko ngomba gushika. Yego. Imbere ko tubandanya rero ari navyo nari natangure ko nubwo ntabitevye ko tuko turabona mu ndirimbo zigiye zitandukanye ibijya bita behind the scene, ugasanga tuko turabona umuhungu nka wewe ariko arambika abaririmbyi bagiye batandukanye bakomeye mu gucu. Wowe nyene apana uwo Musa warambitse ubuherutse, warambitse B-Face hamwe na Monia mu ndirimbo yabo shasha yitwa Ruzonyita. Warambitse na Fizo, narabonye ama iyo kwanza ya B-Face nambise Monia faire muri iyo ndirimbo. B-Face no mwanzi twakoze mu ndirimbo turaba styliste babiri, Romantic Boy na Tifu Msafi Stylish. Je nambitse Monia Flair, Romantic yambika B-Face. Turashaka rero utusigure neza na neza kugira ngo abaririmbyi nk'abariya bakwizere, kugira ngo umenye ati vraiment mwambaye ku muzo wamuberewe. Byatanguye gute, ni wahe muririmbyi watanguye kwambika hama bigeraho bigeze babaririmbyi bacu dufise bakomeye mu Burundi kugezaho bakwizera, akaba ari bo bizera ko bubambika. Vyagiye biragenda gute? Je natanguye ku chance y'umuhungu. Tu mukobwa plutôt. Mademoiselle. Okay. Urumva? Je natanguye ku chance kweri Imana ishimwe. Mu baririmbyi mbere tsanguye gukorana. Tsanguye gukorana n'umuririmbyi novuga yuko kweri ari papa ebana ngaha mu Burundi ku bintu by'umuziki. Big Fizzo. Wahereye kuri Big Fizzo. It's a blessing. Rero video ya Big Fizzo ndiko ndamwambika. Video yarampushinze vyatari. Niyo yanshikanye kure iyo video. Mbe Big Fizzo twariciranye umwanya munini ari karamano nka 30 minutes turi muri video ibaze twicaye kujya usanga mwahejeje setting ya mbere mugomba kuja muri setting ya kabiri. Turica na Big Fizzo nka 30 minutes twicanye ku ntebe nyene ari karambwi bazi
tuyihaga ibintu byinshi ambaza ati nawe bimeze gute ibiki n'ibiki babona ibintu byinshi ambaye ati bagiye bapeti bose ubona nitwe twabafashe mu mugongo urabona avuga ati mzee ewana je ngaha ndi ku mavi mwe nimwe mu dufasha kugira dutere imbere natwe tumere nk'abandi arambaza ati none urazi umutahe wa mbere ufise nuwa yamanje kumbaza ati none wowe nuwe mutahe umuntu aguhaye utangura gukora sinamubarira ati boje na 500,000 no kwikorera acambaye ati umutahe wa mbere ufise urawuzi ati ya acha nkora ngaho ati mzee Jani anasema hivi umutahe wa mbere ufise n'ubwo bwonko bwawe navyo focusinga iruka fightinga sivyo hasolinga uzoshika ukintu wifuza yaramblessinze vya hatari ndibaza baza kubereka video ndiko ndamwambika ego ewana aranezerwa vya hatari turahana n'ama contact hajya na Big Fizzo tuzatangwa kuza turayaga kuri WhatsApp ibazo umuntu Big Fizzo muko murayaga icumanza ukacuja muri chambre okay kugira na connection zigande nabona umengo watevye kwisha message uje ni mzee wa kazi turamubaha cyane Imana ishime yamunshishijeko yancishije kuri we yego niwe bari mubona ahereye ko kwambika ico gihe uratewe iteka ryo kwambika nka Big Fizzo uramwambitse plus dosa ucironka n'amahirwe kuganira nawe burya ikintu cyambere gikomeye no kuganira n'umuntu muraganiriye araguha impanuro zimwe muri zo no musi nzikwishima nzugeze ko ariko ni mwahavuye mugumana hagufi ni wavuye dusigura inkuru neza ko yacigenda ico gihe umutahe yahavuye awuguha canke wagumye ukoresha bwa bwenge yakubwira umwe yakubwira ko ari umutahe ukomeye ufise vyacebwe umutahe wa mbere yampaye nizo mpanuro kandi bimwe yampanuye bimwe muri ivyo mu bingejeje hano sivyo ari ukuntu bari kuragenda mu kintu tarabona inzira neza umuntu akaca kwereka inzira sivyo ya nzira ni uzoronkamo vya bintu yakwereka sivyo ntucuronka vya bintu na ya nzira utarayibona ico gihe urambitse Fizzo ariko nta kazi wari bwatangwe neza na neza reka ndagutera blague wangu just narinzi ko yanyibagiye kubera twakoranye muri Nyashi umengo nangangari urumva rero muri 2023 nimba tari 22 plutôt habaye concert ya Burundi l'indépendance du Burundi igamashako gwa na Bantu Boy turagenda muri press conference baratwemvise yabereye muri Bantu Boy ajya mutanga side rero press conference iheze ndabona na Big Fizzo turayaga ndaza no kwereka amafoto turi kumwe tiko turayaga sivyo rero tsanambwiye ati Big ati jendi wa mupeti w'umustylish wa musi gatsinda kwibuka neza sana ngo sozinga kusahau wako peti yangu sozi kusahau nikashanga ndatangara kwanza Big Fizzo nisahau simcyo tsanangwa kumwereka amafoto ati nyuma ya video ndiko ndakwambika nateye nambika na Mr Champagne avyumva urazi ukuntu yambari ati narayibonye iyo video ntimwari mu imodoka mwati go ati narayibonye peti yangu mimi nafuatiliaga rezo sociaux sana hajya nibone imipo ndi calme jibini byose mba ndiko ndavyibonera uravyumva ngasema nakubali umunsi nateye numva ndamukunze vya hatari twarateye blague baradufotora tuko turatwenga ndiko ndamwereka ibintu muri telefone uravyumva sinzi nyumba baza kwitisha ngaha nagorana turayishira naranezeye cyane ico gihe twateye tudugana turanakorana muri izo ntuzenya zose izo show turagenda Ingozi turagenda Igitega ego ito gihe urambitse abo bose urambitse Big Fizzo munyumurambitse Mr Champagne munyuma uno musi ugeze aho bigeze kurambika abaririmbyi bagiye bakomeye muri gihugu cyacu Burundi wewe wiyumva nk'iki muri wewe no gushima nyene no gushira Imana imbere
bakomeze kutwizera bakuru bacu tubambike natwe turabe ko twoshika imbere kubera ugiye kuraba mu kibanyi abantu bavuga nko mu Rwanda hehe ntibarusha abaririmbyi b'abarundi kwambara vrama umva ko turi ku kivi natwe turi ku kivi abaririmbyi b'abarundi barambara neza turi yaranja vrama barambara umva tuba dukwiye natwe bwego nyene kuvuga ati bapeti murakora fresh yego imbere yuko turangiza imbere yuko duheza kino kiganiro cacu ndashaka impanuro imwe canke zibiri canke zitatu wobwira urwaruka munganya imyaka uno musi ukorera neglige akazi ugasanga umuhungu mungana wo mubwira aze gukora ibintu byo kwambika abantu ugasanga umuseka arasuzugura akazi wo mubwira genda udandaze tujya tuntu kwibarabara genda ukora ibi ariko uwo musi naka aravyakira neza umuntu asuzugura akazi umuntu asuzugura akazi ntacu mubari ahubwo umubari ati bandanye ugasuzugura hama ejo nitwahura sivyo ntudusabe igihumbi uzonyihoze nirenganire we ko wanse gukora uzobona inyishu yabyo hama abashaka gutera imbere abahanura yuko bobandanya bakora never give up guys ntugacike intege nyene isi ni ntoya ariko nayo nyene fa kuyirondera hama ijuru rizokurikira dukore twitume sivyo urazi yuko inyuma ya video ya Fizo na Satbi na Mwambisi Satbi kwanza Satbi duko dukorana vuba guhera kuri Dundana Buja FM Dundana Buja FM bica birarata abaca ibintu by'induru Satbi ni performinga urabona nizana na Mwambitse King Satbi warakoze cyane kunyizera na ca gihe ca match ibigitega kijya gihe cyose ni je namwambika ego urazi style nanda gakoti bijanye kujya ni moto nanje dahinduye nzokamanga ni problem mana ya jarabe biteye ubwoba byari jambe ndabonye berewe nkakujya merci beaucoup yari butiye yambaye ikabutura ryari jambe mbonye berewe nkakujya amakabutura aragomba kwambara ego vroma yari yambaye neza ine urumva amutamo nyene nawe nyene twahuye muri blague twahuye turi muri shooting ya Monia Fleur Monia Fleur rero sat twahuye muri town muri town ndagenda muramutsa nyene sinajya tena abantu bakuru ifa kubaha ndagenda muramutsa kambia Marshal mimi stylish tifu msafi ambaye tio poa mdogo wangu yanafurahi kukuona turayaganye kubera kuri ezo sose nyene tuba tuzinanye kubona ariko kubera tuba tudahura uravyumva mbotsa tuhana contact ndamwandikira aranyishura ama ku mugoro arambaye ati ndunkira imizigo ndamwereka ku murango shamba tuyinzane ndagenda turakorana neza vraiment big respect kwa Satbi turakorana fresh Can't be turakorana neza Ami Pro twarakoranye neza twumvika baje abandi sindanabibuka neza ariko maze kwaje muri abaririmbyi benshi Imana ishimwe kandi Imana ibandanye kutwakiriza itara ryayo kutumurikira abana bayo dukore turonka inyungu muri ibi bintu dukora sivyo noneho ibi biri kurakora sivyo nguka none gose birarenze nivyo nguka ifo urabona urazi nk'ubu uteye imbere wewe naje zoba nteye imbere gose kubera turi abana b'umuvyeyi umwe niko bavyita sivyo rero nawe Imana iguhezagire sivyo none amen mukoko none arico dufu hongo naco dufu kandi uraberewe wangu urakoze cyane ndagushimire cyane rero ndagutere n'intege ejo canke ejo zo kumve usigaye wambika aba president
usigaye wambika aba ministre usigaye wambika abantu bakomeye cyane muri iki gihugu cyacu cy'u Burundi Inshallah. ubandanye tubonera itara ubandanye dushikira imbere benshi bazokurabira ko akarorero kuva ku ntambwe ya hariya yanyu ugasigara wambika aba star kandi uracari na muto oya nakadira ndaza kugushira amara ko nza kuguhuna umunsi akadira kandi karahemba kandi ndafise imizigo yo kubera yo mbere wallahi ni utambika je uzokwambika sama iraheze ifo ko mutangura kwambara ibintu by'imipira bya bintu biri sexy mukavyoza imipira y'imbeho nzokurondera ni hafi ndaza kugenda ntwaye n'akanyimero ariko ndaryohewe cyane kumva umuhungu akiri umusore ariko arakora nkungu ntabana afite agaburira yari kwijajara akarera amaboko ariko arakora cyane ni iteka ridasanzwe ku Burundi no ku Barundi kubona ari ugwaruka ariko rurakora twizeye ko nabandi bose tugiye gushinga uvu hamwe dukore cyane ejo hazoze tura abantu bateye imbere urose amagi yadandaje urose gukora ubutaxi gukore imikashi bikore bivanye n'umutaza kubufise urose umuntu ukorera utuntu twose ubona tukuzana amafaranga dukoramo ko mu dukore ejo hazoza mu 2040 tutaranashikayo tuzobe twamaze gushika kwiterambere ndabashimire cyane rero nitwa Benishu nabikubwiye kandi usanzwe ubizi uri kurigirisha Benishu oya none imbere ya kamera nubizi okay ni Benishu sinajya tena uraberewe kweli urakoze n'ukuri ninde ukora imishatsi nayikoresheje ahantu habiri iya mbere nayikoresheje ngaha mu Kamenge iya kabiri ndayikoresha mu Kinanira ku muhungu w'ihasa yitwa yitwa Lalas urumva rero akunda kunkora abajene ni dukore sivyo dukore dutezanye imbere ntuzugire ubwoba bwo kunyegira kumbaza ikintu cyane nanjye ngira ubwoba bwo kugegera kukubaza ikintu womfasha sivyo kubera twese turabana bo muvyeyo murakoze cyane ndagushimire cyane ndabashimire cyane rero abataragira subscribe manda mukurikana amakuru ya Roy TV shimire cyane na cameraman Zombi yari karahagararira kino kiganiro yatumye amajwi abashikira ameze neza cyane amasanamu ameze neza cyane ndamushimiye cyane rero au revoir.